Ok, saluto a ciui. Saluto. Bonvenon. Dankon pro veni. Honeste la celo de tiu prelego estas clarigi mia improprajn ideojn. Kaj do vi estas la unua kiu ricevos tiun prelegon, do espereble ĝi ne estos tro fuŝa. Ĉar fakte do hodiaŭ ni parolos pri tre serioza subjekto. Kiu fakte estas karbonkalkulado. Si kiom da carbona dioxido ni metas en atmosferon kiam ni agas. Do tio fakte estas sufiĉe komplika subjekto kaj la informoj pri ĝi estas malfacile troveblaj, sufiĉe ne koera inter multaj fontoj. Do mi serĉis multajn informojn kaj do mi esperas ke tio estas en ordo. Eble estos unu eraro en la prelego, unu aŭ du, tre prefere ne, sed tio povas okazi. Se vi trovas iun kiu estas tute stranga, diru. Kaj do, kaj vi scios finfine ĉu vi rajtas manĝi bananojn aŭ ĉu ni devas forĵeti ĉiujn bananojn de la manĝejo. Do? Mi credas ke ĉiuokaze se vi ni ne manĝas bananon, ni jam havis sufiĉe de karbona impakto pro komportado. Jes, jes, fakte. Do kiam bananoj estas ĉi tie, manĝu ilin, sed vi povas ne aĉeti por ke ili oni ne prenu novan. Do antaŭ supozoj, do mi supozas ke vi scias ke ni havas klimatproblemon, ĉu ne? Ok, do tiuj kiuj ne scias tio aŭ akceptu tion aŭ foriru rekte, ĉu estas tute simple? Do dankon ĉak. Eble antaŭ homoj forkuras tra klarigo kial okazas la klimato. Ah jes. Do tiu klimatkrizo okazas pro homoj. Ok. Ĉu mi ŝokis ion? Ok. Kaj do ĉar ni emis as tiun forcejan gazojn. Do forcejo, ĉu vi scias kio estas forcejo? Tio estas domo kie ni metas plantojn por ke ili kresku. Do forceja efiko vi verŝajne komprenas. Kaj hej, estas vikipedia paĝo pri tio en Esperanto. Do mi metis ĉi tie la plej gravaj forcejaj gazoj. Kiom da akuzativo mi altrafis en tiu ĉi fazo? Dankon, Luka. En la lasta folio vi faru multajn nomojn kaj ni povas kompreni. Ni havos la videon por fari statistikojn. Do la afero estas ke ni kontrolas ĉu mi estas pli bona ol hazardo por meti akuzativon. Tio estas la alia demando de tiu prelego. Ok, bone. Do tiun ĉi vi konas, tiun ĉi vi verŝajne konas ankaŭ, tio estas la metano. Tiun ĉi estas ne konas Esperantan vorton, ne gravas. Tiun ĉi estas la plej gravaj. Mi ne povas arugi. Do kiel agi pri tiu katastrofo? Do estas pluraj eblecoj. La plej kutima estas malgrandigi niajn emisiojn de tiuj gazoj. Ni ankaŭ povas rekapti ilin, aŭ ni ankaŭ povas fari strangajn aferojn pri meti aferojn en la atmosfero, sed tio estas ŝajnas tute danĝera. Hodiaŭ ni nur parolos pri kiel malgrandigi niajn emisiojn. Do certe ni bezonos politikan agadon. Mi tute ne kredas, ke ni sukcesos per individuaj agadoj. Mi tute ne kredas, ke sen politikistoj ni ne sukcesos. Ni sukcesos, ok. Sed la politika agadoj ne estas la subjekto de tiu ĉi prelego. Do ni povos babili pri tio poste dum la demandoj, sed tio ne estas la subjekto. Ĉar mi ne volis trakti tiun subjekton, ĝi estas des pli komplika. Kaj do ni parolos pri niaj propraj emisioj. Kaj la afero estas, ok, ĉu ni povas kalkuli ilin por malgrandigi ilin? Ĉu? Kiel vi pensas pri tio? Ĉu jam estas malfrua kaj ni forlasu ĉion? Nu, se ni volas apokalipson. Jes, ni povas fari tion. Iu iam diris ion kiu estas
iom malagrabla la aŭdi, sed tamen estas interesa. Dum la dua mondmilito estis okazis 16 milionoj da mortoj. Kaj ni ĝojas, ke ne estis 20 milionoj. Do ĉiam povas esti pli grava, do ĉiam malfrue, neniam tro malfrue. Ok, do mi havas du manierojn emisi forcejajn gazojn. Do rekte kaj malrekte. Do vi komprenas tion, sed antaŭ tiuj aferoj estas multaj emisioj por produkti ilin, preni kio? Kiel manĝi viando ne estas tie? Ĉar mi ne povas meti la tutan mondon ĉi tie. Ni parolos pri viando, ne timu. Ni certe parolos pri viando. Ok, do, kiam mi volas produkti ekzemple saĝtelefonon, mi devas mini materiaĵojn, mi devas transporti ilin, krei firmaojn por fari tion, laborigi homojn, transporti la produkton, recicli ĝin, uzi ĝin. Por la produktado estas multe da karbono kiu estas uzata, do tio estas la nerekta maniero emisi karbono. Ankoraŭ oni spiras. Ĝuste, estas ankoraŭ la pli rekta metodo. Jes, jes. Okej, mi pensis fari ŝercon pri spirado, sed vi faris anstataŭ mi. Do, fakte... oh, saluton! Benonta! Do, pri spirado... mi donas la calculadon. Vi havas ĝin, jes. Fakte, Luca jam faris al mi tiun ŝercon. Sed fakte, pri spirado, ni povas nenion fari. Oh, vi povas sinmortiĝi. Sed por mi, la celo de ekologio estas vivi feliĉe, do morti ne estas bona maniero vivi feliĉe. Jam ekzistas kelkaj personoj, kiu proponis, ke ni taksu la sportemuloj, ĉar ili multe pli konsumas. Tu as fait ça, vous avez pas vu dit que tu Banton est tout en négative. OK. Do, bon, ni va ni en salon. C'est OK. Bon, tu tu réponds à sa vie de Banton l'autre show. Mi diris felice vivi, tu sais. Yes. Yes, yes, mi diris felice. Mi preferas felice, yes. Yes, yes. Do, felice vivi. Vi po ni pos ni pos correcti por la volonta per lego. Ok, do, grava afero, se vi volas diri, ok, mi volas daŭre vivi, fari aferojn, sed malgrandigi miajn emisiojn, mi devas elekti kion fari kaj kion ne fari. Kaj pro tio, mi devas kalkuli kiuj estas la impaktoj de tiuj aferojn kiuj mi faras. Jes, gratulon. Ok, unua atendu, unua ekzerco. Se mi faras 100 kilometrojn per aŭto. Kiom da karbono mi metas en atmosferon? Ĉu iu havas ideon pri kiel fari tiun kalkuladon? Jes? Kiel fari aŭ ideo pri la rezulto? Ambaŭ. Ideo pri la rezulto, mi kredas, ke nun kiam oni vendas novan aŭton, oni devas ĉiam diri po kilometro kiom estas da gramoj da kvanto da karbondioksido. Jes? Okej, do vi proponas rigardi en la... en la papeloj bandita kun la aŭto. Ok, bona maniero. Jes? Nu, mia aŭto havas benzinujon de 40 litroj. Jes. Ĝi povas iri kiel 50 kilometroj ĝis oni bezonas replenigi. Ok. Do ŝajne oni uzas... ne, do mi scias, oni uzas eble 4 litroj por 100 kilometroj. Jes, 4 litroj por 100 kilometroj, mi konsentas. Kaj litro estas proksima al kilogramo. Jes, bone. Kaj tiam, sed la molekuloj ankoraŭ konektiĝas kun oksigeno, do estas iom pli ol 4 kilogramoj. Ĉu vi volas fari la prelegon anstataŭ mi? Jes, fakte. Do, mi kalkulas la rektan emision. Jes, jes, mi pravas. Kiam longe vi havas ion objekto antaŭ ol forĵeti ĝin, do ne ĉie estas bone ĉiam duan jaron aĉeti novan aŭtomobilon, nur ĉar ŝi eble havos cento de litro mal
pli bonan rezulton en la benzino, set helpful se tu travari, se aferon pli longe, kane tu i fongeti. Yes, mi credas ke aĉeti novan auton povas esti ĉirkaŭ 7 tonojn da kilogramoj. 7000 kilogramoj. 7000 kilogramoj, jes, verŝajne. Mi credas, sed mi tute ne certas. Mi biciklas, mi ne scias. Jes, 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 vi pravas. Estas aliaj demandoj de la alia flanko, jes? Nu respondo, rektaj emisioj, nulo, ĉar ĝi estas elektra. Ah, yes, dankon Teslauro. Ni kalkulu malelektaj emisioj de via auto. Yes, yes. Kaj en kiu lando vi uzas vian elektran auton? Ne, pardon. En kia lando vi uzas ĝin? En Britio. Bedaŭrinde. Jes, tio estas komplika demando. Mi tute ne diras, ke vi ne malpravas. Jes. La kalkulado estas malĝusta se oni ne kalkulas po homo. Jes, vi pravas ankaŭ. En fakte, se vi metas 20 homoj en via aŭto kaj vi faras tiun kalkuladon, vi scias kiom da karbono vi metis en atmosferon. Sed vi povas dividi post se vi volas dividi respondecon, la kvanto estas ĝusta. Ok, do, iru. Do, volas ĉu vi diris 20 litroj? Ok, poste vi diris 1 litro estas pli malpli 1 kilogramo. Gratulon. Pli malpli. Poste, vi ne diris tion? Ne, vi antaŭ supozis. La pezo vi pravos. Iom supozis. Do, benzino estas precipe karbono. Estas hidrogeno, sed hidrogeno malmulte pezas. Poste vi havas tion? Do, kio estas? Tri foje. Pli malpli. O estas pli malpli la sama maso ol C, fakte iom pli mem. Ok? Do, pli foje. Ok. Mi skribis tro da aferoj. Do, 100 kilometroj, kvin, multiplikita de 1, de 1, de 3, de 1, de kvin kilogramoj. Bone? Kaj tio ankaŭ validas se vi barbecuas kun karbo aŭ faras lignan fajron? Yes, tute. Tutte. Yes. Ĉu tio konkludas pri sendependaj esploroj pri kion tiu auto elĵetas? Yes, yes. Tute. Fakte, mi dirus verŝajne ne malpli, sed povas esti pli. Mi dirus inter 10 kaj 20. La problemo estas ĉiuj nombroj en tiu prelego estas minimume pli malpli 20%. Minimume. Malfacile havi pli precizajn aferojn pri tiu subjekto. Yes. 1 litro jam estas bona deziro, plej ofte ili uzas ankoraŭ nun. Pli da litroj, ĉar la aŭtomobilo iĝas pli peza. Yes. Jam en mia infanaĝo ili ĉiam revis pri 1 litra aŭto. Sed plej ofte en urboj ili bezonas eĉ 9 litroj aŭ iu tio. Mi povas fari la sama kalkulo ke... Yes, pro tio mi montris la kalkulon. Se via auto ne estas minitroj, ŝanĝi tion. Se vi volas havi tiun nombron pli precize, tio eblas. Se vi volas havi tiun nombron pli precize, tio eblas. Se vi volas havi tiun nombron pli precize, tio eblas. Fakte tiu nombro estas 42 sur 12. Tio estas pli malpli 3. Tio... Ok. Vi povas... pli precizigi ĉiujn nombrojn. Kaj fakte do hazardo iomete helpis min, ĉar tiu rezulto estas pli justa ol kio ni povus atendi kun tiuj malprecizaĵoj. Ok? Ni prifajfas. Ok, daŭrigu. Ni povas daŭrigi. Ok. Poste estas la nerektaj emisioj. Mi jam parolis pri tio, do ekzemple por aŭto, do se vi kreas aŭton, vi bezonas multajn ateraĵoj kaj multaj aferoj kaj multe da energio por fari la aŭton, kaj tio dependas de en kiu lando vi faras tion, de kie vi enas tiu energio, kia aŭto. Tio estas ege komplika. Por ĉiu aŭto vi devas fari la kalkuladon, por ĉiu manĝaĵo vi devas fari la kalkuladon, por ĉiu aparato vi devas fari la kalkuladon.
kai poste vi havas plian problemon ke vi ne ĉiam faras CO2 vi foje faras metanon do laŭ vi kio estas plej damaĝa al klimato 100 kilogramoj per auto fari 100 kilometroj per auto aŭ mangi 1 kilogramon da fromaĝo ok mi havas unu opinion do vi pensas ke fromaĝo estas pli grava tu estas kial kio metano estas io estas pli ol dudek pli efika ol to lutro efika yes efika mi ŝatas vian argumenton sed ĝi estas falsa preskaŭ ĝusta sed fakte falsa unu molekulo da metano estas dudek kvin oble pli grava ol unu molekulo de karbona dioksido sed ĝi estas malpli peza do per kilogramo la faktoro ne estas dudek kvin la faktoro estas nur naŭ kaj ĝi estas komplike malfacile kalkulebla sed tio estas malpli grava pli bonas manĝi unu kilogramon da fromaĝo sen pli malpli sam grande sed oni kutime bezonas transporti la fromaĝon tio estas nombrita tio estas nombrita la transporto de la fromaĝo estas pli malpli nombrita ok fakte dependas de la fromaĝo ok skribite kiom da CO2 estas produktado de fromaĝo kio vi nur skribis la CO2 yes tio estas ne perfekta science, vi pravas. Sed fakte, ni vidos poste, sed mi revenos al transportado de fromaĝo. Yes. Nu po kompreni. En la calculado por la fromaĝo, vi enmetis la farado de la fromaĝo. Yes. Kaj en la calculado por la auto, simple nur la emisio de... Yes. Tio estas fari 100 kilometrov. Yes, yes. Estas malbona komparo, science, ja. Yes. Yes, en fact, se vi jam havas vian auton, vi havas tiun elekton. Sed vi uzas vian, vi eluzas vian auton. Okay, tio estas alia problemo. La grava afero estas ne veturi 100 kilometrojn al alia loko por manĝi 1 kilogramo da fromaĝo. Okay, no, ni povas daŭrigi. Yes. Ni povas jes mi metis belan ekvacion vi tiun kiuj vi konas vi povas rigardi tion kia tipo da fromaĝo fakte tio vere dependas vi pravas do por la fromaĝo tio estas inter pli malpli do se vi kalkulas per karbona dioksido kiel ni tuj faros tio estas inter 7 kaj 13 kilogramoj da CO2 per kilogramo da fromaĝo. Ah, do ĝi aldoniĝas al tio. Ne. Jes, kiel nederlandano kaj do spertulo pri fromaĝo, ĝenerale la pli maljunaj aŭ pli sekaj fromaĝoj kiel pli perdis akvon, do fakte oni uzis pli da lakto por la sama kilogramo da fromaĝo. Vi tute pravas. Fakte la vera demando ne estas kia fromaĝo, la vera demando estas kiom multe da lakto por tiu fromaĝo. Fakte tio estas sufiĉe bona kvanto. Yes. Kaj tiu numero estas por bova fromaĝo. Ah, mi ĵus kontrolis tion hieraŭ inter la dua kaj la tria. Kaj kapra fromaĝo kaj ŝafa fromaĝo dankon tute ne estas pli bonaj. Ĉu oni kalkulas la best? Yes. Oni kalkulas la. Ne estas grandega diferenco. Mi esperis fakte, sed fakte mi malkovris tiun aferon pri fromaĝo sufiĉe malfrue en mia vivo antaŭ kelkaj monatoj kaj mi tute surpriziĝis. Jes, tio estus pli bona. Ĉu tio estas farebla? Mi ne certas. Yes, vi metas, vi kreas, devas krei bovujon kaj kolekti la atmosferon de la bovujo. Kial ne? Kaj vi, ok. Do, vi vidis, ke kompari metanon kaj karbonan dioksidon
ne estas ege facila. Sed do estas pli malpli oficiala maniero fari tion, kiu ne estas tute perfekta. Sed la ideo estas nombri kiom da damaĝoj mi faras al klimato, kiam mi metas tiun gazon en atmosfero. Kaj tio estas sufiĉe malfacile mezurebla kaj komparebla, ĉar se mi metas metanon en atmosfero, ĝi restos dum kelkaj dekaj jaroj. Do post dek jaroj estos duone kaj post denove dek jaroj denove duone. Se mi metas karbonan dioksidon, ĝi restos pli malpli cent jaroj, pli malpli. Se mi metas alian gazon, ili restos pli multe, pli malmulte. Do fakte la efiko al la klimato ne estas la samaj. Sed oni komparas tiel, oni diras, ok, mi prenas la tutan kvanton da varmezzo gainita de tiu gaso dum iu tempo, kai tiu tempo estas preskaŭ ĉiam cent jaroj, kai tio estas jes diris tion, tio estas tute arbitra, la sciencistoj decidis tion, ke cent jaroj estas ĝusta, mi ne scias kial, sed oni ĝenere ĉiam uzas cent jaroj, kai do vi prenas la tutan kvanton da temperaturo kion vi gainis dum tiu tempo, kai vi komparas la tutan kvanton da temperaturo kiun vi ricevus per co o du. Kaj vi ricevas tiel faktoro por diri, ok, tiu gazo estas naoble pli grava ol co o du. Ekzemple. Sed do se vi metas en atmosfero nun metanon, ĝi estos ege grava morgaŭ kaj vere malgrava post cent jaroj. Kaj por la co o du tio estas tute malsama. Do estas vere tio estas pripensindaj aferoj, sed hodiaŭ mi ne pli pripensos tion, mi nur prenos la faktoron kaj uzos ĝin, kaj sciu ke tio tute ne estas perfekta, kaj tio estas pli komplika afero ol tio. Ĉu uzas en tiu kalkulo la fakto ke karbona dioksido povas esti reduktita de plantoj dum metano tute ne? Verŝajne. Mi ne certas, sed fakte la plantoj ne povas redukti pli ol tio kio jam ĉeestas. Do se vi metas pli, mi povas imagi ke se vi metas pli da karbonan dioksidon en atmosfero, verŝajne la plantoj ne kaptos pli. Do sed se oni konsideras ke oni kultivas pli kaj pli la planton. Jes, vi povas fari tion, sed tio estas alia agado. Vi diras ke se mi kultivas planton, mi kontraŭemisias karbonan dioksidon. Ok, bone, do nun ni povas kompari. Do ni havas novan unuon, kio estas la kilogramo ekvivalenta CO2, kio mezuras fakte la damaĝojn al klimato. Kaj ni havas tiun ekzemplon. Dankon Viktor por via provo. Tio estis ĝusta provo, sed mi eraris same hieraŭ fakte. Kaj tiel komparo estas ege facila, ĉu ne? Ĉu ne? Do nun ni povas kompari ĉion, kaj ni povas fari grandegajn abelojn. Oh, vidi ĉion en la vivo. Kaj kio? Jes! Do, ni ĉion taksi? Ah, jes! Grava demando! Kaj reuzado de titolo. Reuzado de titolo. Ok. Kion vi pensas pri bananoj? Ĉu unu kilogramo? Unu kilogramo de banano? Kuna ŝelo. Pensu pri avokadoj? Kio? Pensu pri avokado, samo malbonas. Mi ne parolas pri avokado, sed avokado estas duoble pli malbona ol bananoj. Jes, pro tio mi diris. Do, niru. Ok. Okdek gramoj. Unu banano. Okdek gramoj. Unu kilogramo da banano, duon kilogramo da CO2. Ekvivalenta. Ok. Do, du bananoj, unu kilometro per auto. Kaj? Unu bela franca fromaĝo. Kiun vi tute ĉar. 30 bananoj. 220 gramoj. Jes? Sed kio se oni forigas malnovan tropikan arbaron por planti pli da bananoj? Tio certe estas pli problema.
sed mi ne exacte scias kiel estis farita tiun kalkuladon, do mi ne povas precizigi ĝin. Kaj la forigado de la praarbaro, mi tute ne scias kiel kalkuli tiun impakton. Fakte ni povas havi tre ekologian pozicion dirante tio estas tute negociebla, ni ne fortranĉu la praarbaron, sed samtempe mi preferus scii kiom grava estus por tranĉi ĝin, por vere povis diri ok, tio estas vere grava, ni ne faru ĝin, aŭ ĉu tio estas pli grava aŭ malpli grava ol tiu alia afero. Se ni diras ok, mi ne faras tion, sed pro tio mi devas uzi multe pli da tero aliloke, eble tio estas ne tiom. Tio estas komparebla, sed mi ne ekzakte scias kiel nombri tion, tio estas ege komplika. Do eble post du aŭ tri jaroj, kiam mi farintos doktoriĝon pri tio, ne, mi ne faros. sed iu, se iu faras doktoriĝon pri tio, ri povos nu paroli al ni pri praarbaro, sed tio estas komplika temo. Ok, do maltimiĝu, bananoj estas en ordo. Kaj fakte pri bananoj ni vidas, ĉu vi ŝatas la bidon? Ni vidas ke fakte transporto de nutraĵoj, mi estis sufiĉe surprizita de tio, ne tiom multe pezas ofte. No, se ili voyagas per aviadilo, tio certe estas terura. Sed bananoj ĝenerale povas voyagi per ŝipo. Vi ne havas komparon ekzemple kun pomoj de via loko? Yes. Pomoj estas pli bonaj. Ja, sed kiom multe pli bonaj? Pomoj de via ĝardeno multe pli bone. Pomoj de supermerkado verŝajne trioble pli bone. Ne pli. Fakte mi kalkulis ke por preni 1 kilogramon da banano al de io ajn kiu povas vojaĝi malrapide kaj preni ĝin kaj el Neŭzelando kaj kunporti ĝin ĉi tien, tio kostas inter 200 kaj 600 gramojn. Do tio estas multe malpli ol kilogramo da fromaĝo. Do vere pli bonas manĝi 1 kilogramon da banano aŭ da ia frukto aŭ ia cerealo kiu venis de la tuta alia parto de la mondo ol lokala fromaĝo. Se vi uzas tuta aviadilo por unu banano, mortiĝu. Do tiu ŝipo ili havas aliajn emisiojn, eble vi ne scias kiel scienca tio estas, ili estas enkalkulita, ĉar la ŝipo uzas pezan oleon kaj tio estas tre damaĝa, do estas diskuto pri dizelo en Germanio kaj tiu peza oleo, do vi pensas ke estas multe da faktoroj kiu devas enmeti en tiu kalkulado, kaj mi ne certas ĉu en via kalkulado ĉio enestas, do mi havas iom da problemo pro pensi ke tio estas vere scienca afero. Okej, do mi ne faris mem tiuj kalkuladoj. Do tio estas kalkulado pri karbona dioksido, kaj ni vidos ke tio tute ne estas la sola ekologia problemo. Certe, sed pri boatoj mi ne scias. Mi pensas ke boatoj ne estas tiom teruraj, sed tio estas mia intuitiva opinio. Mi loĝas en Duisburg, estas la plej granda eŭropa ena haveno, do rivera haveno, kaj ni havas multajn problemojn. Jes, certe. Do. Jes, tio estas interesa afero por kompari. Do kiom homoj jam emisias dum jaro? Do tio estas denove ege malfacile trovebla informo, ĉar ĉiuj havas sian propran vidpunkton pri tio. Kiam vi serĉas tiun ciferon, vi povas trovi 2, ĉar oni nombras nur produktado de energio. Vi povas trovi 8, ĉar oni konsideras nur CO2 sur la teritorio. Vi povas trovi tio kiel 9, ĉar oni konsideras ĉiujn gazojn sed nur en la teorio.
territorio de lando, kaj tio estas la tuta ekonomio de Francio. Do se mi prenas ĉiujn produktaĵojn kiuj iras al la francoj, sendepende de ĉu ĝi estas produktita en Francio aŭ ekster Francio, kaj ke vi konsideras ĉiujn emisiojn, vi verŝajne trovas tiun nombron. Sed tiuj ambaŭ nombroj estas la plej malcertaj de mia prelego. Mi parolpetas. Precipe ĉi tiu. Mi trovis tiun ie. Mi pensas, ke ĝi ŝajnas ĝusta, ĉar en precipe pro elektro, ĉar en Francio elektro emisias malpli da karbondioksido, se ni reparolos pri tio, ĉar estas parolinda. Yes. Ekzemple, se iu kompanio en Afriko kiel devas aĉeti novan aŭton por produkti siajn varojn al la merkato. Kaj tiu merkato ĉefe iras al Francujo. Yes. Ĉu tiu aŭto estas kalkulebla por la francoj aŭ por la loka ekonomio? Teorie por la francoj, sed okej. Okay. Malfacile, tre malfacile. Li bone kalkuli por la tomo, Kiu? La auto qui est produite en Francio pour la Germano et on est calculé sur la Francia. On y calcule pour Germano, yes. Do, yes. Ni faris tion calculado por nia familio, kaj fakte ni eltrovis do minimume. Kvankam ni ne havas automobilon, biciklas, ege malmulte uzas ian automobilon, fakte lastan jaro tute ne, kaj ni vojaĝas ni uzas trajnon, sed ĉar mia edzo nun ĉiun tago trajnas al Bonn, ni ne povas esti sub kvin tunoj de tiu CO2. Por unu persono? Por unu persono. Ok. Malfacile. Do ni ĉiam havas tiun kvin. Kvankam ni ne manĝas, se io manĝas pli bone, gratulon. Kaj tiu tuta universo faras tiun tutan kalkulado por fakte ĉiuj emisioj. Kaj estas iu kvin komo kvaro iu tio por la familio trio por kun hundo kaj kato. La kato ricevos viandon kaj la hundo same. Do tia en afero mi enkalkulis kaj por la tuta familio kaj estas iu kvin komo kvaro iu tio por ĉiu persono. Ĉu vi loĝas en apartamento aŭ en propra domo? Ni havas propran domon kaj ni havas foran varmon kaj ni tio jam helpas. Natürlich ist das ja fakte la Hubo de alia Fabriko, schon, ne? Zertamen ist das in Duisburg, die haben zerte Karban Elektron, do, die Müllverbrennungs, do, Rubur, vor brillanter Elektron, yes. Do, was das Multifaktor, und die Vene, men, po was, wäre Changi. Yes, du hast das auch. Solar wäre, okay, po was Changi. Wie vor was, kredi, werden Elektronen in Germania? Yes, du, pardon, la elektro ist das früher was sama. Und mit Pagen yes. Pro Werder Elektro sind yes. Die Kalkulas la Elektro Kilo ist das Werder. Encouragigas Werder an Elektron. Yes. Tio, wäre schon das Werder. Tio ist das mit Zuge, es gibt die Kalkulas Werder an Elektron. Do, tio ist das diskutinda. Eble, dum la demando, ni povos diskuti pri Werder Elektro. Tio ist das ege interesa. Ist das mona celo, kion vi havas? Ja, tio ist das mia celo, mi vivas en urbo, mi vivas sole, mi ne havas auton, mi ne prenas la viagiron. Ke vi kalkulis kiom da emisioj vi kreas? Jes, mi provis kalkuli, mi kalkulis plurfoje, mi kalkulis antaŭ scii, ke fromaĝoj estas gravaj. Kaj mi trovis kvartunojn. Do mi nun manĝos malpli da kazeo aŭ fromaĝo kaj pli da bananoj. Jes, jes, mi provus anstataŭigi fromaĝon per bananoj. Ne Jes. Banano kombino. C'est pas moi la trouble. Tu es celle suffisante, c'est chez Homo de la planète pour ne fouchir la climaton, ne causer grande catastrophe, ou tu es celle considérant que ne chez Homo de la planète farostion que qui ont da procento da Homo ne sec vos. La celle se vi volas vere ne fouchir la climaton. Eble tio estas tro malfrua pro tio. Estas nulo. Tio estas la celo. Yes. Sed fakte tio signifas ke vi tamen povas havi energion kaj uzi tion. Sed fakte se vi
dependas de kiel vi calculas. Se vi calculas que se mi brulas lignajon, mi povas calculi tion kiel emisioj, sed mi ankaŭ povas calculi ke tiuj emisioj antaŭ du jaroj ne estis en la atmosfero. Fakte do estis en la atmosfero, do la lignajoj prenas karbonon de la atmosfero kaj oni remetas ĝin kiam ni brulas, do ni povas ne calculi tion, ĉar tio estas fermita ciklo. Yes. Tio estas bona ideo, sed kiu pagas por tio? Vi povas fari tion vin mem. Do ĉu konstrui lignan domon estas karbon negativa? Yes. Yes, tio estas afero. Vi povas agi ankaŭ karbon negativa, kaj tion vi povas subtrai. Yes. Vi tamen devas kontroli, ke via domo ne bruliĝu. Kaj fakte tio estas kontrolinda, kaj povas okazi. Estas pli sekuro ol la metala ŝtuparo. Eble. Okay, fakte do mi diris ke tio estas mia celo, ĉar mi trovis tion en iuj testoj dirante ke okay, tio estas bona celo. Okay, mi tute ne havas belajn fontojn por tiu celo. Mi kredas ke se ni sukcesus tiun celon, tiu verŝajne solvus grandegan parton de nia problemo. Fakte se ni farus tion ĉiuj en la mondo, verŝajne tio signifas ke kelkaj povas grandigi, grandiĝi siajn emisioj kaj aliaj devas malgrandigi. Do mi ne sukcesis ĝis nun senpenetage. Do se vi manĝas unu bananon tage, tio estas 1% de tiu objektivo, de tiu celo. Ĉu aliaj demandoj? Kio estas la por ŝokolado? Mi tute ne scias. Mi iam partoprenis en biciklado al Amsterdamo por alporti ŝokoladon sen emisio. Ĉarĉbiciklo tio estas amuza afero. Alia homo iras al Amsterdam por alia kaŭzo, sed tio estas egal. Se vi biciklas, laŭ iu libro kiun mi legis, se vi biciklas, vi uzas karbonon, ĉar vi manĝas karbonon kaj vi spiras pli. Kaj viaj emisioj estas 20 oble malpli ol se vi estas sola en via aŭto. 20 oble malpli? Nur. Nur. Ok, bone, ni povas daŭrigi. Ok, do, ĉu vi komprenas ke por do mi vidis ke estas tri gravaj aferoj por atingi tian celon malaltaj. Kio estas ĉesi longdistancaj vojaĝoj? Do fakte estas du gravaj problemoj pri esperantistoj. Do ni devas ĉesi longdistancajn vojaĝoj, kaj tio estas vere malfacila problemo por esperantistoj. Do ni ne plu uzu pasporto servo. Dependas, vi povas iri al la apuda lando. Fakte almenaŭ ni calculos kiom gravaj estas longdistancaj vojaĝoj kaj vi rajtos elekti. Ĉu vi volas fari unu longdistancan vojaĝon ĉiu dujare kaj tute ne hejti vian hejmon? Eble. Tio povas esti elekto. Yes. Eble ni havu pli altajn kotizojn por homoj kiuj vojaĝas de malproksime. Mi ŝatas. Ŝi faru kalkuladon. Mi povas paroli pri esperanta politiko. Tri monatojn. Do mi kredas, ke esperantistoj ne tro uzas aŭtojn, ne pli ol aliaj. Ili verŝajne estas pli ekologiemaj. Kaj la problemo estas bovinoj, tamen. En Esperanto, en Esperantujo ni tiom ŝatas bovinoj, sed ĉu vi vere pensas pri la ekologia premo de 10 bovinoj? Ne, tio tute ne eblas. Esperantujo devas ŝanĝi. Tio estas nova vento de ŝanĝo. Ni kreu alian kanton pri 10 bananoj. Okej, tio estas defio por ĉivespere. Ĉivespere, ĉirkaŭ biero kiu faras 2 kilogramo da CO2, ni povas paroli pri tiu kanto pri bananoj.
Ok, donc, mi havas iom da tempo por analizi tiujn objektivojn, tiujn celojn. Ĉu objektivo ekzistas? En tiu senso. Pardon. Tiuj celoj. Tiuj celoj. Pardon. Francaĵoj. Ok, la grava parto, aviadiloj. Mi devas konfesi, ke mi estas tute ne neutra. Mi ege malŝatas aviadilojn. Eĉ se mi ege ŝatas flugi, sed mi vere malŝatas aviadilojn. Tio estas emocia problemo. Do, nun vi scias, ke mi estas malneŭtrala, sed tamen, se vi serĉas la informon, vi trovas, ke por unu vojaĝanto, aviadilo emisia uzas 3 litrojn da keroseno, fakte, por 100 kilometroj. Tio estas iom pli bone ol esti sola en sia auto, yes. Sed mi supozas... que tio ne estas exacte egal en ĉiu kilometro, ĉar la kilometro en la mezo estas en malmulte da aero kaj sen ŝanĝo de rapideco, kaj la kilometroj de surteriĝo kaj ekiro estas multe pli damaĝaj. Vi tute pravas. Vi tute pravas, tiu efiko ne estas multe granda. Ĝi ne estas ege granda, do tiu ne ŝanĝas tion. Sed se vi faras mallongajn vojaĝojn, penso que tu estas pli ol tiu kvanto. Yes, mi pensas ke li nun malpermesis vojaĝojn per aviadilo se malpli ol 100 kilometroj. Yes, tio estas interesa. Okay, mi trovis tiun informon en pluraj lokoj, kiu diras ke okay, se vi uzas aviadilon, vi metas CO2 tre alte en atmosfero kaj la efiko estas malsame. Kaj fakte pli gravaj efikoj pro tio, kaj vi emisias aliajn gazoj, do aliajn gazojn. Do fakte multaj fontoj diras, ke oni devas duoble tiun nombron, sed mi ne havas tre fortan certecon pri tio. Mi devas konfesi tion. Sed mi tamen ŝatas uzi ĝin, ĉar tio estas kontraŭ aviadiloj, kaj mi ŝatas esti kontraŭ aviadiloj. Tio estas biaso. Jes, tio estas biaso. Ĉu eblas ie konservi la CO2 de kiu aviadilo emisias por porti ĝin suben? Ne, certe ne. Ni povas fari multajn aferojn, sed certe ne tio. Kial? Ĉar fakte tute fizike tiu CO2 estas la produkto de via reakcio, kiu puŝas vin. Do vi devas lasi ĝin. Estas puŝata per la rotacio de... Kiu emisas... Gaso okupas mil foje spacon kiel likvaĵo. Alia kialo. Estas multa kialo. Vi ne havos spacon por... Jes, vi ne povas preni balonon. Mi pripensas, ĉu eblas iel tre rapide kompresi la gazon. Ne. Ne, tute ne, sed tio eblas pri elektroproduktado. Kiam vi produktas elektron per karbo aŭ per nafto aŭ per io alia, vi povas fari tion, konservi tion CO2. Kaj tio povas esti interesa, sed denove, kiu pagas por fari tion? Kaj tio estas politika demando. Tio povas kazi danĝeron, se iu ujo rompiĝas, estos subite multe da CO2 kiu liberiĝos kaj tio povas esti tute danĝera. Se nur unu tio povas esti traktebla, sed pli ol unu, sed ekzemple dek rompiĝas, kiel ni povas fari? Kio estas la problemo laŭ vi? Tio estas la sama problemo kiel ekzemple la nukleara poleto. Ne. Tout est net. Facte, comprenez bien, plus bonnet éviter que tu occasions vous êtes. Si vous avez CO2 ou ion, qui est CO2 ene, c'est gira un pijas, vous perdez la bonne agent qui on vous faris, c'est tion estas plus grave ou ne faris tion de commencer. Qui la grave risque estas, se estas multege, qui iras al naturo, se estas homoi. Sur loke tre proksime ili povas manki de oksigeno, sed tio estas tamen malverŝajna. Do tio ne estas tiom danĝera, sed se tio okazas ofte, vi laboris por nenio. Sed tio ne estas... kio kostis energion, do vi kontraŭlaboris. Sed tio ne estas granda danĝero laŭ mi.
Sed eble mi havas malbonan penson. Oh, alia ideo, ĉu eblas kolekti la CO2 ekzemple de elektroproduktado kaj uzi la raketojn de Elon Musk por sendi ilin al la spaco? Respondu vi mem al la demando. Respondu vi mem al la demando. Mi ne volas respondi mem. Ne, sed vi samtempe sendas hom, vi samtempe transportas homojn kaj samtempe transportas CO2. Ĉu vi konscias pri la prezo de meti unu kilogramon en spaco? Ne. Ok, ĉu mi diris ĉion pri pri mi devas mem kulpigi. Tion mi faris, kaj mi decidis ne plu fari, de mi ne faros. Do tio estas maltrafo de mia celo rekte. No. Rekte, en du tagoj. Du tagoj. La dura homo en la aviadilo. Ne, ne, ĝuste. Tio estas, ne, tio estas perro, ja, ĉu? Ĉu? Yes. Tio estas nur por mi. Do oni havas 200 aŭ mi ne scias 500 homoj. Oh, mi scias kiom multe homoj estas en. Inter 200 kaj 500, yes. Yes. Yes, yes, yes. 200 foje. Aviadilo estas aviadilo estas kerozeno kun metalo ĉirkaŭ. Yes. Tio signifas ke eĉ kun viaj klopodoj, se vi sukcesas atingi tiun celon, kiu jam ne estas la kazo, nur unu vojaĝo al Ŝanhajo duobligas vian jaran impakton al ĝiĝo. Yes. Yes. Fakte, la unua kialo pro kiu mi faris tiun prelegon estas ke mi havas amikoj kiuj diras: mi tute zorgas pri ekologio, mi zorgas pri ne tro hejti mian hejmon, mi zorgas pri malŝati la lumon, sed mi tute ne volas ĉesi vojaĝi longdistance. Kaj mi pensas, ke tiu opinio estas iom stulta. Ah, almenaŭ tio kolegas min. Mi povas esplori lingvon en Germanio. Yes, ok, tio estas grava demando, kaj mi havas iom da tempo por babili pri tio. Tio teorie estis pli... tio estis profesia vojaĝo. Do mi havas tute alian opinion pri profesiaj vojaĝoj. Ekzemplo estas klare, laŭ mi, se vi vojaĝas por vendi aferojn, ekzemple, se vi estas komerc-vojaĝanto, laŭ mi, la emisioj de viaj flugoj estas partoj de la emisioj kalkulitaj en la produktaĵoj kiun vi vendas por viaj klientoj. Do viaj klientoj devas pagi viaj emisioj. Sed samtempe, se vi estas en tiu situacio, vi havas eblecon malgrandigi ekologian premon de multaj homoj. Do vi povas agi pri tiuj emisioj, sed se vi decidas pro via laboro ne agi, mi konsideras, ke vi ne respondas rekte pri tiuj emisioj. Sed tio estas... tio estas vidpunkto. Tio estas tute vidpunkto. Por mi, vojaĝoj de politikistoj estas en la ekologia premo de la ŝtato, do de ĉiuj membroj de ĉiuj membroj de la lando. Yes, yes. En mia propra nombro estas parto de la flugoj de mia prezidanto. Kaj mi konsentas pri tio. Mi ŝatus demandi ion, ĉar mi nun translokiĝis parte al Aŭstrio, kaj kiam mi aĉetas bileton por publika transporto aŭ en trajno, ni ĉiam vidas, kiom da CO2 kilojn ni ŝparis. Ĉu estas ankaŭ en iu alia ŝtato io simila? Germanio, jes. Almenaŭ por busoj mi ne celas pri trajnoj, sed ekzemple mi ofte vojaĝas per tiu Flixbus. Ien Germanio, Svislando, kaj ĝi ĉiam montras, kaj vi povas aldone al la bileto pagi viajn 1 euron aŭ io por la CO2, kaj ĉar estas nur unu klako, mi ĉiam faras tion. Ni ĉiam ricevas nun, ĉiu bileto. Do en Germanio ne dir ĉiu, se vi povas rigardi, se vi volas. Estas interesa vidi tion. Mi pensas, ke tio memorigis min en Vroclavo, kiam vi uzas publikajn biciklojn.
kai vi finas kai vi redonas la biciklon gi diras al vi kiom da CO2 vi sparis kompare kun la auto. Sed do tiam vi comparas al la antaŭa de dek unu aŭ dek vin unu en la jaro. Tio estas via punto de komparado. Kiom efike estas tio ĉe la fluglinioj kiuj havas ekzemple tiun skatolon, ĉu vi volas donaci kontraŭ la CO2 de via vojaĝo? Mi ne volas diri tro da stultaĵoj pri tio. Mi iom dubas. Mi iom dubas pri tio, sed eble pli bone ol nenio. Eble per via mono estas pli efikaj agadoj kion vi povus fari. Sed ĉu vi faras? Yes, yes, okay. Do tio estas grava demando, fakte. Se mi aĉetas bileton, eble por iri al Neozelando, ĉar mi volis. Kaj mi povas krom pagi ion por compensi miajn emisiojn. Okay? Eble pli bone fari tion ol ne fari kaj uzi tiun monon por stultaĵo. Sed eble se vi vere konsideras, okay, mi havas tiun kvanton da mono kaj mi volas lukti kontraŭ klimatokrizo, mi kredas ke pagi tie tiun monon verŝajne ne estas la plej efika. Vi povas trovi pli bonan agon. Yes. Vi havas ancora una domanda. Yes. Se Evildia voyages al Yes, kai faras filmeto in cui un post spectas e plus 6 mili abonantoi de Evildia, kai joyas pri tio, ciu liai flugoi estes, la respondenzo pri liai flugoi estes por liai spectantoi au por Evildia mem. Mi tui mal abonulin. Ne, ne, grava demando. Grava justa demando, ĉar tio estas senpaga servo, sed tamen ni ne farus tiun senpagan servon se homoj ne spektus lin. Do tre malfacila demando. Sed mi jam kalkulis tion pri Jonimo. Se Jonimo iras koncerti en Aŭstralio, mi konsideras ke iri al koncerto de Jonimo kostas pli malpli 70 kilogramoj da CO2. Se vi estas cent en la koncertejo. Ne iru al Aŭstralio por koncerto de cent homoj. Yes. Yes. Oh, faru kion vi volas, fakte. Fakte, faru kion vi volas. Mi nur donas informojn, por ke vi sciu, ĉu tio kion vi faras estas pli iu aŭ malpli grava. Victoro, vi havas demandon. Pri kompensado da emisioj, tio estas tute aparta temo kaj politika temo, ĉar se ni se kontrolante tio, ni malkovras ke tio tute estas, ke tio ne kaŭzas tute seriozan kaptadon, kaj tio estas tiu inventita financa maniero por vendi kaj entreprenoj kaj landoj havas la rajton emisi tion kaj kelkaj vendas al la aliaj ke ili povas fari tion kaj tio ne kaŭzas ŝanĝon da agoj kaj do tio havas neniu impakto. Tiam estas tuta verda lavado kaj la fakto ke verda lavado funkcius povus esti kontraŭefika laŭ politiko. Ne nepre klaku. Eble ne estas, eble ne indas konsili en kazo de dubo klaki kaj kompagi kelkaj eŭro. Kaj se vi volas scii kion fari kiam vi havas monon kaj volas helpi al la mondo, mi havas duan prelegon post kelkaj tagoj. Yes. Ok. Do mi esperas ke vi ŝatis la... Yes, kio? Ĉu vi komparis fari la saman vojaĝon per... Per auto estas se vi sukcesas esti kvin en la auto, tio estas trioble pli bone, do triope la kvanton, do unu tono por ĉiu homo. Mi dubas ke vi faros tion. Fakte la distanco ĝenerale estas pli grava faktoro ol la transportmaniero, krom por la trajno, kiu ĝenerale estas sufiĉe bona. Sed mi ne certas, fakte, se vi uzas trajnon en landoj kie elektro estas tute de karbo, kiel ekzemple Pollando. Ĉar oni povas plendi pri elektro en Germanio, sed en Pollando tio estas malpli bona.
Do mi ne certas pri eĉ pri trajnoj dependas de kie venas la elektro. Yes. Yes. Sed tamen se vi faras grandega vojaĝo kaj gajnas 20% tio estas ege grava afero. Do bone se vi faru. Ok, ni daŭrigu. Ok, taga uzado da auto. Do vi havas ĉiujn informojn. Mi supozis tion. Tio estas sufiĉe granda vojaĝo ĉiutage por iri al laboro, sed okazas ekzistas homoj kiuj faras tion. Se via vojaĝo estas dekoble malpli, vi dekonigas ĉion. Ok, do vi havas la informojn, 200 bananoj ĉiutage, 130 tagoj, tio signifas ke vi laboras nur 40 sep semajnoj, 20 tagoj semajne. Kiel franco. Kiel. Ok, do, same kiel Parizo, Shanghaio. Okay. Tamen se vi vojaĝas por laboro, tiam viaj klientoj. Yes, sed verŝajne tio estas alia afero, ĉar verŝajne se vi faras tion via entre via firmao, verŝajne ne pagas vin por fari tio. Tio signifas ke tio estas parto de via propra maniero zorgi pri via laboro. Ma tu tia malfacile. Mi ne konsentas ke fakte mi tre ŝatus labori de hejme, mi estas komputilisto do teorie 90% de mia laboro povus esti farita hejme, sed la kliento refuzas, do mi ne povas preni la respondecon de tio. Ok, yes, yes, yes. Do, fakte, do, tio, mi metis tion frazon, kaj fakte mi kredas ke tio estas tamen grava. Fakte do, vi verŝajne scias ke en Francio ni havas tian krizon nuntempe. Tio estas krizo, ĉar homoj kiel mi, kiu vivas en urbo sen aŭto kaj havas sufiĉe komfortan vivon, diris ke vi simple ne prenu vian aŭton. Kaj tio estas sufiĉe perforta. Do ne ĉiu povas facile malgrandigi sian ekologian premon. Do, se vi povas fari tion, faru tion. Se via familio loĝas en la alia parto de la planedo, eble repripensu via vivmaniero, sed ne ĉesu viziti vian familion. Do. Ok, do. Ĉu demandoj pri aŭtoj? Ah, denove, se vi volas consideri che por tio vi aĉetas aŭton. Ĉu saman tion kun por trajno, tio estas interesa. Kio? Trajno estas tiom malpli ol aŭto? Mi ne scias pri trajno, mi ne faris la kalkulon, mi ne volas fari ĝin nun. Busoj ne ĉiom estas multe pli bone ol aŭtoj. Se estas multaj homoj en la buso, ok, se estas malmultaj homoj en la buso. Unu buso estas inter 6 kaj 8 aŭtoj, do vi tamen devas meti homojn en la buso. Esti pluraj en la aŭto estas tute pli bona, certe. Kiel mi volis diri? Ah jes, se vi konsideras, ke plie vi devas aĉeti aŭton pro tio, vi verŝajne devas duobligi tion. Pli malpli. Dependas de kiu aŭto. Se vi aĉetas la aŭton de Tim Morley, tio estas de pli. Sed ok, tio estas alia afero. Elektra aŭto estas komplika temo, sed mi kredas, ke tio estas ĝenerale bona ideo, sed komplika temo. Yes. Kun la ciferoj kiun ni aŭdis en la komenco de la prelego, oni povas kalkuli kiel novan aŭton estas kiel 46 miloj da kilometroj, do ĉirkaŭiri estas kiel se oni nur aĉeti aŭton estas ĉirkaŭiri la mondon, sed kiam se oni aĉetas aŭton ne novan, oni devas enkalkuli ke ni havas parton de tiu novan aŭton, kaj kiam oni vendas tiun aŭton post uzado, mi devas enkalkuli ke ni ne havas la tutan parton de tio, kaj tio iĝas malfacila. Yes, sed foje la kalkulado iĝas ege malfacilaj, kaj nur pensi, ok, tio estas pli malpli tiu la rezulto, kaj ne provu esti tro preciza. Tio vere estas laboro de fizikisto. Tutte nelle matematiche sto. Do, venonta? Ah, viandoi! Do, ci
Do, la unu estas kilogramo de ekvivalenta CO2 per kilogramo de nutraĵo. Homoj, kelkaj homoj diras, ke mi devus taksi la nutraĵan kvaliton de la nutraĵo, ke tio estas bona argumento, sed mi ne kapablas fari tion. Do, mi lasas vin elekti laŭ la kilogramoj, ĉar tion vi povas scii facile. Yes? Nature. Yes. Do, legu tiun artikolon. Ok. Do, ni vidas ke ni havas vere problemon kun bovinoj. Ĉar ili eruktas multe da zoo. Kvar? Yes. Yes. Vi estas libera fari tion, mi ne estas policano, certe, sed vi havas la informon. Yes, tio ankaŭ povas esti kiel por la aŭtoj, tio povas esti malfacila. Se estas ege malfacila por iu ŝanĝi tiun aferon, ke vi devas manĝi bovaĵojn, faru ion alian por... Fakte, do, se vi daŭre... studas tiun temon, vi vidos, ke malgrandigi siajn premojn al planedo estas vere malfacile, kaj tio povas esti problemo por sia propra vivo. E tio povas esti, tio vere estas eforto. Antio povas, fakte, kaŭzi problemojn kun necesano, se vi vere serioze emocii envolviĝas en tio, kaj mem kulpiĝas pro tio, ke vi ne sukcesas ir ajn solvi la problemon. Yes. Se ci mi rigardas la... dosifero de riso, mi estas iomete surprizita, ke ĝi estas tiom alta. Ĉar mi ŝatas rizon. Rizo kreskas en akvo kaj faras etanon. Ĉu ili enkalkulis la akvon ankaŭ? Ne. Kiu ili enkalkulis? Tio estas alia afero. Tio estas alia temo. Jes, estas tute alia temo, por tio mi diris, sed la rizo estas sufiĉe alta, tio. Jes. Sakte, laŭ mi tio estas ĉar la rizo kreskas en akvo kaj iom putras kaj... tio causas grandai emisioi de metano. Emisias. Malpli grandai alborado. Estas tiom pli multe ol tritico au terpomoi. Vin foie tritico. Yes, yes, yes. Yes. Cie trovigius la plei conate viant imitagioi quel 1 kg da tofuo? Mi ne sias. Pardonon, mi vere ne sias. Versaine ci... Dat eine en tiu parto, sed... Fakte, mi vere ŝatus, ke vi post tiu prelego kapablus trovi mem tiujn informojn. Fakte, mi volas komenti pri la san problemoj, ke to poĉo, mi pensas, ke mi kredas, ke estas vere homoj, kiuj ne kapablas ekskludi viandaĵojn el sia dieto, kaj povas esti... que tio estas ege grava por kelkaj homoj, sed la problemo estas, ke ni kreas kulturon en kiu nuntempe pli kaj pli de homoj manĝas viandon ĉiutage, ekzemple en Eŭropo kaj en Usono, kaj vere ne estas tiel, ke tiom multaj homoj kiel nun bezonas manĝi viandon ĉiutage. Plejparto de homoj povas normale vivi manĝante viandon ne pli unufoje semajne, eĉ se oni... Jes. Generale pri tiu prelego, do
Vi comprenis certe che se vi volas atingi la perfectan celon de nulo, vi povas fari nenion en via vivo, sed tio estas tuta solvo. Do, vi havas la informon, sed fakte, laŭ mi tio estas tute klara. Se por vi mangi 100 gramoj da bovaĵo estas kvaroble pli bone ol mangi 100 gramoj de porkaĵo, manĝu bovaĵon. Simple. C'est quand encore calculer la il y a efficoid sur la écologie OK OK vi pouvez calculer ici on sait we have a slide for me simple we have a slide for me OK parce que la miro io che mi permetto vas vidi che vi essa vegetariano a cosa mi ha ci ci cavajo vi deve as mangi più molte o anche normale mangio so c'è uno Ciò che vi estas vegetara, vi besonas mangi. Yes. Se poble pli ol tritico ol kion vi manĝos se vi manĝos viandon, verŝajne ne. Eble duoble, sed tio estas tamen pli bona mangi. La besto ankaŭ manĝas, se vi konsideras ke. Ja, se tio estas enkalkulita. Ok. Eble vi ne manĝas la ĝustan aferon, do tio dependas de la lando, ĉu ili povas bone vegetare kuiri. Do mi estas ja deko vegetara, eĉ kelkajn jarojn vegane vivis kaj mi ne manĝis pli. Sed se mi volas fari sporton, do tiun brevetojn, longdistancan bicikladon, devas manĝi pli da lentoj por havi la proteinon. Au sojo, sed sojo mi ne tro ŝatas. Das ist simple, vi devas eltrovi kiu planto enhavas kion, kaj por mi tio estas simple, vi povas rigardi tiajn aferojn, kion vi ŝatus scii, kaj poste elekti kion vi manĝos. Kaj estas simple elekto dum la aĉetado kaj dum la elekto, vi mem elektas. Kaj se vi havas problemojn pri tio, do tio ne. Se en via lando ne estas, tiam vi ne povas elekti, sed minimume en Eŭropo, do minimume en tiu parto de Eŭropo, oni povas ĉion elekti kaj estas via propra decido fari. Fakte mi ne vere sukcesas esti vegetara. Sed mi sukcesas formeti bovaĵojn. Sed mi ne vere sukcesas esti vegetara. Mi kiam mi estas deprimita, mi volas vian nokton. Mi ne sukcesas. Sed okej. Venonta afero. Oh, vi havas multe da aferoj por diri pri tio. Ŝatu la unuan. Ok. Do, la unua afero estas saĝtelefono. Ni povas paroli pri tio. Tio estas cifero de la franca grupo por protektado de la environmento, kiu estas ŝtata afero. Tio estas pro jaro? Ne, tio estas por konstruado. Por konstrui. Tio estas kiam vi aĉetas ĝin. Se vi uzas ĝin, tio estas pli. Sed fakte, vi devas scii ke saĝtelefono konsumas vere malmulte da elektro. Do uzado ne estas grava parto. Tio tamen kalkulindas, sed ne estas gravega parto. Do unu biero. Yes, dankon. Kai mortigas iun alian, kai detruas ambaŭ aŭtojn, kai kaŭzas grandan ŝtopilon, trafikŝtopilon de homoj kiu estos tiel pensante: ah, kio okazas, kio okazas, cent kvindek tonoj da kilometra. Aliflanke, vi ne plu kapablos uzi la aŭton, do vi sed tamen tio estas kvin jaroj da emisioj de normala Francio. Jes, sed riskas dek jaroj da epizodo.
Tu vis comme Souma, ça fait loin d'une prison, non? Depends de ce qui m'entend. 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 Depends do francoi po vas fanfaroni se ni kreas nu te aglobajoi. mi havas opinion pri kio estas la plej grava inter ambaŭ. Mi kredas ke mi havas opinion, sed vi ne scios. Kaj ĝi ne vere gravas. Do nove egoj estas perfektaj, sed ili havas ŝancon. Kiom da gramoj de nuklea rubo estas unu kilowatt por horo? Mi ne scias malmulte, se la maso ne estas ege grava por nuklea rubo. Kiom? Nova estas pli bone, sed Nova... Norvegio. Norvegio. Norvegio, ili produktas preskaŭ ĉiu elektro per akvo. Sed ili povas. En Germanio, en Francio, oni ne povas. Kio estas pri vintro? Vintro? Yes, vintro estas 10 gramoj per kilowatt-horo se vi konsideras nur la ilo, sed se vi devas konservi ĝin por uzi pli malfrue, ĉar vi ne produktas je la ĝusta tempo, tio estas pli. Sed certe malpli ol karbono. Pura carbono estas 8 cents. Pura terura carbono, terura carbo, kio estas uzita en Germanio, estas des pli grava, verŝajne 1000, do 1 kilogramo. Sed do vi povas trovi tiujn ciferojn, tiujn nombrojn. Do pri la komputilaj telefonoj, kion... Sed multe dependas de kie vi prenas la informon. Yes. Kiom estas la grandezo de la skalo de la malsameco kiu vi trovis, ĉar? Okay. Verŝajne se vi uzas poŝtelefonon en Francio kun tiu afero produktante nukleaj rubaĵoj, vi verŝajne povas konsideri ke tio estas pli malpli la tutan vivon de via poŝtelefono, eble 16. Se vi uzas ĝin en Germanio, verŝajne vi devas eble du obligi tion pro uzado. Ne parolas pri la uzon, ne la transporton ĝis via hejmo, sed kiam ĝi estas en tiu kiam ĝi eliras tiuj aziaj fabrikoj por kolekti la decoy de biocent materialoj en ĉiuj parto de la mondo kaj fabriki kotopo, ĝis tiam ĉu nur 20 kilogramoj? Tiun mi trovis... Mi diri ion, mi volis ne diri aziaj fabrikoj, ĉar ekzistas fabrikoj kiuj estas puraj, kaj la puraj, ni ne devas nomi iliajn... Dankon! Yes. Ne uzu tiun ciferon por mortigi unu la alian. Plezure. Kio estis la demando? Yes, okay. Okay, denove, tio estas la tria nombro en mia prelego pri kio mi plej malcertas. Estu klara. Por esti klara. Kaj mi trovis en kelkaj fontoj kiun mi ne vere kredas. Du decobre pli. Sed mi ne vere credas ilin, sed ne. Vi rajtas credi ilin. Ok. Tiu cifero estas interesa, ni uzu ĝin dum la sekva parto. Sekva parto. Ok. Ah, ne, post sekva. Ok, tion vi povas fari sen konscii. Do, uzu... text messaggio in chi è molto vi volas.
Vere kiom multe pli fai vu text messagoin. Vi povas text ex to mi la tutan noctan se vi volas tio ŝanĝas nenion. Trinku kiom multe vi volas de la klano. Ne trinku de plastaj boteloj plezure. Mi vere ŝatas. Oh, fek. Tio estas falsa. La cifero estas 10 gramoj. Mi ŝatus korekti ĝin. Tu temas tu dis la plasta sako kion vi havas por aĉeto? Yes. Unu metro aŭ duono metro. Tio mi ne scias. Certe havas pli bonan energian fandaĵon. Bone. Do, 10 gramoj. Tio estas fakte malmulte. Do, laŭ la klimat punto vi povas uzi plastajn sakojn en supermerkado, ke vi eĉ povas forĵeti ĝin kaj preni inovan. Kaj ni vidas nun la limon de tiu vidpunkto, ke fakte se vi faras tion, tiuj plastaj aferoj iras al la tuta oceano kaj detruas la tutan sistemon en oceano, do tio estas fakte vere problemo. Do ne faru tion, sed kiu? Jes, verŝajne, eble tiu kalkulado ne estas bone farita fakte, sed ĝi estas ege malfacile fari eble. Do se vi ne prenas plastajn sakojn en supermerkado aŭ en iu merkado, jes, ne faru tion, sed ne pro klimato, pro aliaj kialoj. Se ĝi iras al urbo boligejo, se en via urbo la plasto estas boligita. Generale oni ne sukcesas bone bruligi ĉiujn, ĉar ĝi verŝajne estos kelkaj estos perditaj, sed verŝajne pli bone. Kial estas ne tiom facile reuzi plasta botelo kiel la glasa, mi tute ne scias. Oni ne povas reprodukti la plastajn botelojn kaj post 3 ĝis 4 foje la plasta botelo estas je la fino de la vivo. Contro tio la classa la vitrae botellos el tenos dudek o dudek quin foie kai vi povas refare de la vitro novan botellon kai de la plasta botello vi ne povas refare alian botellon vi devas usi la plaston post alie maniere tu tio estis klara? Vi ne povas bruligi tion plaston por vi povas poste purigi la plaston, sed tio estas reuzo. Vi ne plu povas reuzi la plaston. Almenaŭ vi ne povas reuzi ĝin por botelo. Kaj plastrubo ĉiam estas miksaĵo inter ministeria deko da malsamaj plastoj. Se vi volas uzi longtempe vitro, estas pli bona. Ok. Do... Ah, mi preparis lastan aferon por vi. Tio estas simpatia mesaĝo por miaj kunkoridorantoj. Yes. Kia lumo? Kia lampo? Mi rigardis en mia koridoro ĉimatene, estas 3 lampoj. Mi supozas, ke ili estas pli malpli averaĝaj lampoj. Se ili estas elektrodiodoj, tio estus pli bonaj. Mi ne certas ĉu ili estas. Do mi calculis che se vi lasas la tutan nocton, do ni povas refari tion calculon, vidi ĉu ni trovas la saman. Do mi pensis che tio estas pli malpli 100 watt por la 3 ampoloj, pli malpli tio estas supozo. Dum 6 horoj verŝajne, ĉar la ni estas en jes, la nokto estas mallonga. kaj do 6 horoj do 0.6 kilowatoro. Kaj ni estas en Germanio, do 600 gramoj multiplikita de 0.6 estas 360 gramoj. 360. Do tio donas al vi ideon de la precizeco de la nombroj en tiu ĉi prelego.
Okay, mi miris in usono, c'è ciui logeiro in cui mi restis, ciam la corridoro si saltita dum la tutta notto. And ciui. Yes, I was going to lando de usono, kiam tiu. Mi nur conas tiu de Belgio en antaua tempo, kiam en la nocto, ja la nucleae san centraloi tamen funcciis, do ili faris bonegan autochaussean lubigadon en la nocto en Belgio. Estas interesa afero pri tio. Se vi reprenas la ciferojn pri elektro en Francio kaj en Germanio, en vintro en Francio, se vi ŝaltas vian lumon, fakte la nukleaj produktiloj ĉiuj produktas je la maksimumo. Do por krei pli da elektro por via lumo, oni fortigas carbonan produktilon. Do fakte tio estas same kiel en Germanio. Se vi pligrandigas la konsumon en vintro dum la tago, tio estas same malbone en Francio ol en Germanio. Sed en tre varma somero, nuklea centralo ne povas perdi ĉiun sian varmon en la rivero, kaj do tiom eble pli malefikaj centraloj devos pli labori. Mi dubas, ĉar fakte ni verŝajne konsumas malpli. Elektro. Do mi kredas ke ni en Francio ni produktas tro en somero. Ne malsufiĉe tro. Okej, mi havas grandan demandon, sed mi ne povas respondi al ĝi. Kiam ni ne fermas la pordojn enirante la konstruaĵoj, tio verŝajne estas vere pli ol tio. Sed mi tute ne kapablas fari bonan kalkuladon pri tio, sed ĝenerale hejti aferojn estas grava, kostas multe da energio. Do se vi volas fari iun aferon ĉiusemajne, fermu ĉiujn pordojn, ĉiujn eksterajn pordojn. Kaj se vi havas du pordojn, tio estas tre bone: malfermi unu, refermi ĝin kaj poste fari por la alia. Kiel se vi estus en spaco? Kio? Pri hejtado, ĉu vi havas ideon ekzemple pri dekminuta duŝo aŭ kvardekminuta duŝo? Yes. Tio estas tute facile. Yes, preta. Do, vi uzas duŝon. Fakte, ĉu vi jam provis duŝi ĝi fermante la banujon? Post kelkaj post eble dek aŭ dudek minutoj ĝi estas plena. Tio faras 120 litroj, do mi konsideros tiun nombron. Cent gvindek litroj, mi tute bone nombros en Esperanto post tiu prelego. Do, tio estas la kvanto da akvo. Ĝi venas je la temperaturo de eble 20 gradoj, kaj vi devas varmigi ĝin ĝis 20 gradoj. Do vi devas gajni 20 gradoj. Por 1 gramo da akvo, gajni 1 grado, estas unu kalorio, kio faras kvar... estas via trolo demando, ĉu ne? Ah, ne. Do, kio estas kvar... kiel oni diras joule? Joule estas la unuo de energio. Kio? Jaulo? Mi prenas jaulo ĝis kiam vi trovas la ĝustan vorton. Do, kvar jauloj multiplikita de 1000... 120 mil gramoj da akvo, do 600 mil juloj por unu grado, multiplikita de 20 gradoj, tio faras 12 milionoj da juloj, do tio faras 4 kilowatoroj. Do en Francio naŭdek do tio faras 306 gramoj da CO2 por varmigi vian duŝon. En Germanio tio estus
2.2 kilogramoj. Prenu la duoplon, ĉar la germanlingvo la akvo havas 8 gradojn el la kranto. Ne, ne, vi ne duŝas per 8 gradoj, do vi prenas. Ĝi havas 8 gradojn, kaj do vi devas pli heti. Jes, sed vi miksas ĝin kun malvarma. Ne, mi ne. Ĉu vi duŝas per 8 gradoj? Mi duŝas per 4 gradoj. Jes, do tio estas mia afero al 4 gradoj, kaj tiam mi havas ne. Ne, ne, ĉu estas same kiel tio? 2 gradojn kion vi devas. Okay. En vintrot vi devas multipligi per 1.5 ĉar la baza temperaturo povus esti 10 aŭ eble nulo, ne nulo, eble unu. Atendu, yes. Mi pensas ke ĝenerale via respondo estas proksima, sed oni ne varmigas akvon per elektro, oni varmigas. Yes, se vi varmigas ĝin ne per elektro, vi gajnas faktoron 3, ĉar vi ne perdas la energion por fari elektro de via karbo. Do ni diris por Germanio 2.4 kilogramoj, do tio estas nur 800 gramoj. Kaj se vi multipligas tion per ĉiu tage, vi trovas ion kiel 30 kilogramoj. Ĉu mi bone komprenas, ke por atingi vian celon 3 tunoj, ĉu? Do ni tage havas 10 kilogramoj nur por uzi, ĉu? Jes, vi pravas. Ĵulo estas la vorto. Ĵulo, dankon. 10 kilogramoj. Dankon. 20 bieroj. Okay. Tio estas la kvanto da elektro kion mi uzis por ŝalti tiun projektilon dum unu horo kaj duono, kaj ŝalti uzi mian komputilon dum multaj horoj por prepari tiun prelegon. Okay. Ĉu ankaŭ la kosto de produktado de mia komputilo? Ne. Ĉar ĝi estas profesia komputilo. Ŝajnas ke mi tute ne konvinkis min. Jes. Kaj eble ni hejtas tro, ĉar ni estas almenaŭ kvar en torĉemizo en tiu ĉambro. Eble estas homoj kiuj grum la malvarmo, do ne estas simpla. Jes, certe. La homo estas tre diversa, do mi havas 10 gradoj hejme, mi tute ne hejtas krom la panĉapo. Kaj jes, kaj alia havas 24, kaj mi ankaŭ estis esploroj, ke virinoj bezonas pli da varman temperaturon por senti sin komforte. Excepto, estas excepto. Kompreneble estas excepto. El ĉiuj tiuj specifaj kiuj estas excepto. Averaĝe virinoj povas bone senti en Ĉu kiom horo estas? Sed mi pensas, ke ankaŭ la problemo estas, ke la virino estas. Oh, mi devas forlasi la ĉambron. Do, lasta afero. Do, tio estas miaj fontoj. Mi uzis tiujn du fontojn. Tio estas franca oficiala. Mi kredas la tradukton de tiu vorto. Agentejo. Kio? Agentejo. Agentejo, dankon. Tio estas libro, kiun mi ŝatas. Eble ĝi estas iom malnova, kaj mi prenis multaj aliaj fontoj, kaj mi konsilas pri tiu temo serĉi multaj fontoj kaj trovi kiu estas ŝajne bonaj, kaj trovi kiuj tute stultaj, kaj vi havos finfine opinion pri kio estas la ĝustaj valoroj, sed tio estas longa tempo laboro. Sed mi esperas tamen, ke vi havis sufiĉe da informoj por serĉi pli da informoj vi mem kaj havi kelkajn ideojn. Do memoru, ke vojaĝi estas kosta, varmigi estas kosta, viando estas kosta ankaŭ, kaj vi ne devas forĵeti de via vivo ĉiujn kostajn aĵojn, sed sciu. Kaj sciu, ke tekstumi ne estas kosta. Sciu, ke fakte ĝenerale lasi la lumon. Jes, brakumi, certe. Lasi la lumon ŝaltita ne estas tiom kosta. Jes, tio ne estas multe kosta. Kaj brakumi varmigi alian homon. Jes, bone. Pozitive, do.
Estas alia prelego, ĉu ne? Yes. Yes. Dankon al ĉiuj.